gơmơi kiăng đung đĭ hăng tơlơi ră ruai. Ră anai gơmơi hmâo mă mơ̆ng hla pŏk, mơ̆ng čar ñu, hmâo brơi rĭm pul, rĭm anih, rĭm kwar, brơi thâo klă, lĕ abih bang hăng tơlơi hơdip mơnuih dŏ kơdŏp tơlơi tơnap tap. Yua anŭn tơlơi dŏ kơdŏp tơlơi tơnap tap anai mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Gơmơi kiăng đung đĭ. Rĭm plơi ta ƀuh ră anai hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, sa tơlơi ană klă ôh. Yua anŭn yua hơget lĕ, ană mơnuih ta hơdip mơla anai lĕ. Sang ta pô, hma ta pô, đuaĭ tih đuaĭ anai. Anai lu arăng kiăng djru, lu arăng kiăng ngă bruă brơi kơ ta pô, lĕ abih bang bruă kiăng pơtlaih ta mơ̆ng tơlơi dêh dlan. Samơ̆ abih bang bruă hiư̆m pă, pơ kơ tơlơi hơdip kơ ta hiư̆m ƀơi. Yua anŭn hlâo kâo kiăng kơčưm anai, tơlơi ră ruai ayŏng adơi ƀôn sang, blung hlâo gơmơi bơni tơ ih, hmâo krăp lăng tơlơi asăp gơmơi blung blŭ, hăng tơlơi ră ruai, hăng Dega News, krăp hĭ mông, krăp hĭ lĕ. Anŭn ayŏng adơi mĕt wa, tơlơi ră anai lĕ, abih bang tơlơi hră mơar, arăng trŭn. Hăng tơlơi djru ƀing mơnuih, tơlơi rŭng răng, hăng tơlơi tơnap tap, yua hăng tơlơi keh kal, hăng tơlơi phiăn mơnuih. Anŭn tơlơi hră mơar anai ta mĭn lăng lu mơnuih tơlơi tơnap tap. Đa tơnap tap tlĕ mơnơ̆ng mơnuă arăng. Ñu đuaĭ kơdŏp, huĭ arăng ngă sat hmâo mơ̆n. Pơ đa tơlơi tơnap tap đuaĭ hyu đom nư arăng hmâo mơ̆n. Tơnap tap mơ̆n. Pơ đa pơdjai mơnuih đuaĭ kơdŏp čar tih, đuaĭ kơdŏp čar anai hmâo mơ̆n, tơlơi tơnap tap. Yua anŭn, Yuan pia anŭn các thành phần anŭn ñu phara phara kơ tơlơi truh. Kiăng hăng tơpul mă bruă djru mơgang brơi ƀing đuaĭ kơdŏp. Ñu hmâo hră mơar ñu tơm phara phara. Yua anŭn tơlơi anai kâo hmâo brâo lăng hla pŏk anai lĕ mơ̆ng anih čar tač rơngiao ĕp ai ñu brơi tơpul mă bruă tui duah tui sem. Ƀing mă bruă djru hăng tơlơi keh kal. Yua anŭn hơnai ñŭt ñu hơnai lĕ, tơlơi anŭn ñu sa lĕ, kơnuk kơna cộng sản, ñu ngă sat kơ ană ƀôn sang. Mơ̆ng anŭn ñu tui duah hăng tơlơi pơtlưh ƀing tơpul djă akŏ. Laih dơ̆ng hlơi thâo hơdơr kơ bruă lŏn čar. Laih dơ̆ng hlơi pô ngă pô pơtô. Laih dơ̆ng hăng tơlơi ñu kiăng ñu pơngă hĭ. Yua anŭn ƀu brơi truh ƀơi kơnưl pô dah kơ tơm tơlơi soh sat kơ ñu. Yua anŭn tơlơi anai gơmơi ƀuh lu ayŏng adơi mĕt wa. Hơnai lĕ, yua hơget ană ƀôn sang ta dŏ kơdŏp čar tih čar anai, yua hăng tơlơi tơnap tap, ƀu dưi tơbiă ôh kơ čar ñu dih lĕ. Yua dih, yua dah lĕ abih bang bruă tơlơi pơhiăp, lĕ bruă mă, ñu tŭm tač, ta ƀu tŭm tač. Yua anŭn tơlơi anai, ih ƀuh ayŏng adơi mĕt wa ta dŏ čar Thái Lan, đa čar Kur. Đa arăng ngă čăm ping sĭt nik, đa arăng mă krư̆, samơ̆ nao pơhiăp ƀơi văn phòng UN, ƀu hmâo tơlơi đĭ ôh. Yua hơget lĕ? Yua dah hăng tơlơi, yua hăng tơlơi huĭ. Sa, dua, ñu ƀu kơnang ôh kơ tơlơi hơdip kơ ñu pô, ñu kơnang kơ hmư̆ tơlơi pơhiăp pô mơkăn. Đa ñu laĭ anai hơget kâo kiăng pơhiăp lĕ. Dŏ tơi kâo hiăp mă. Laih dơ̆ng kơ mơ̆ng anai dah kâo hiăp, kâo ră ruai tăm, tăm bruă anai, tăm kiăng, tăm dah. Tăm kâo đuaĭ glĕ kơnuk kơna, Yuan ñu ngă sat tăm kâo. Tui anŭn ñu pơhiăp, ih ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi anai, gleh yơh arăng tơ mă bruă mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Ta hăng tơlơi pô djru kiăng kiă kriê ih khŏm hiăp tơpă, ih hmâo huĭ sa mơta tơgơ̆t ôh. Yua anŭn kâo hmâo lĕ lu wơ̆t, krăp tĭt mông krăp hĭ lĕ. Kâo pơtă kơ ană ƀôn sang ta, lĕ mơthưr kơ ană plơi pla. Pă nao pă dŏ, ta anăm dŏp. Laih kăn ƀlŏr laih. Bruă hiư̆m ƀơi ta hơdip ta khŏm ră anŭn yơh. Yua anŭn. Hmâo mơ̆n tơlơi ƀlŏr đa, arăng hmâo krư̆ lĕ hmâo krư̆, arăng hmâo čăm lĕ hmâo čăm. Tơlơi ƀlŏr anŭn hmâo mơ̆n. Yua kơ lĕ ƀlŏr anŭn ƀu djơ̆ ƀlŏr kiăng pơsô, ƀlŏr kiăng hmâo tơlơi hơdip. Đa mơ̆ng ƀôn dih lĕ đom nư arăng, samơ̆ tơbiă băt lĕ. Lĕ yua arăng tơjuă tơlơi đaŏ. Anŭn yua kiăng tơlơi, kiăng hmâo tơlơi hơdip. Yua samơ̆ abih bang hăng anai ƀing tơpul tơ mă bruă ñu dŏ lăng, ƀu djơ̆ ñu tơña ta, lĕ đŭt ƀơi ta, ñu kiăng tơña ta, anŭn dơ̆ng. Laih dơ̆ng ñu tui duah ƀing mơ̆ng plơi pla ƀôn lan dih. Ñu giám sát thông tin tơ anŭn, djơ̆ tơ anŭn mơ̆n. Ta djơ̆ tơ anŭn ñu brơi đĭ. Tơ ƀôdah ƀu djơ̆ ôh tơ mơsĕ hăng tui ta ră ruai anŭn jing ñu yap ta mơnuih ƀlŏr. Mơnuih ƀlŏr hiư̆m pă, ñu plưh. Ăt tŭ ñu tŭ yom mơ̆n, samơ̆ ñu tŭ kiă kriê mơ̆n, samơ̆ ñu hmâo tơlơi Yuan pia hạn chế. Yua anŭn tơlơi anai, yua dah abih bang bruă ta khŏm pơdah ră ruai hăng tơlơi keh kal ayŏng adơi ƀôn sang. Hăng tơlơi tơm tư̆, tơm đơr, hăng tơlơi anăm dŏp sa mơta tơlơi ôh. Yua anŭn tơlơi mơi kiăng ră ruai anai, hmâo hră mơar ƀing tơpul djru bruă kiăng pơklaih kơ ană ƀôn sang. Yua anŭn tơlơi mơi ƀuh anai lu črăn lan yơh, gleh lan. Gleh hơget lĕ, gleh yua kơ ană ƀôn sang ta ƀiă mơnuih đôč khĭn kơdơ̆ng hăng tơlơi bruă. Đaŏ, huĭ kơ tơlơi đaŏ mơ̆n. Krŭ, huĭ tơlơi krŭ mơ̆n. Yua anŭn mă mơ̆ng tơlơi anŭn ñu ƀă. Pơ tơlơi đaŏ ta huĭ mơ̆n. Pơ tơlơi krŭ ta huĭ hiư̆m ta thâo jing. Anŭn tơlơi anai nao tŭng klŭng kơ mơi kiăng pơđung đĭ hăng tơlơi rơwe. Met wa ayŏng adơi. Brơi kơ ih ƀuh mơ̆n thâo pơklă hơdră arăng tơ mă bruă. Yuan hơnai ñu tui duah, tui hĕ ĕp, tui sem. Mơ̆ng lĕ ih lĕ tăm ñu hŏk tăm yơh. Ñu hŏk gơ̆t. Ñu hŏk ih lĕ, ñu yap ih lĕ hlâo dêh ih ƀu truh, hlâo dêh ih păt lĕ yơh. Yua anŭn. Pô mă ih mơ̆ng ih păt păk lĕ hiư̆m pă, mơ̆ng ih păt lĕ anŭn lĕ ih jing ngă rai tơngan kơ ñu. Laih dơ̆ng asâo di ñu dơ̆ng mơ̆n. Laih dơ̆ng ñik ñak mưč mač ayŏng adơi met wa plơi pla ta pô. Tŭ dăp anih ta tah anai. Yua anŭn ayŏng adơi. Laih dơ̆ng hơnai lu bruă. Tui ayŏng adơi đa, hmâo sang krư̆ đa 7 thŭn. Đa 8 thŭn, đa 5 thŭn. Dŏ mơ̆ng Thái anai yơh. Ƀu thâo pơhiăp ôh ƀơi pô kơnưl, pô arăng tui kiăng pô mơtlaih tui kơ pô. Samơ̆ ƀu thâo pơhiăp ôh, laih dơ̆ng păt lĕ hĭ. Mơ̆ng păt lĕ hiư̆m pă, jing ngă asâo kơ phung Yuan. Yua anŭn ayŏng adơi ah, tơlơi anai. Mơ̆ng ngă asâo Yuan hiư̆m pă, mưč kơ met, mưč kơ wa, laih bruă anai ƀu hmâo sĭt ôh. Kâo sa đaŏ đĭ kâo ƀu thâo bruă kơ ană čar, ƀuh tơlơi ñu hiam. Tơlơi anŭn hmâo phara ôh ayŏng adơi ah. Abih bang bruă. Đaŏ ñu kăn thâo krăn tơlơi đaŏ lơi. Pô ñu lĕ ƀu thâo krăn lŏn čar sang lơi ñu dŏ. Tơkai tơ ƀơi ñu juă. Ñu mơ̆ ñu juă kơ thâo đĭ. Yua anai yơh, hơdră anai hiư̆m pă, hơdră anai jing tơlơi pơmluk kơ čơpô, mơ̆ng kŏ dlô tơlơi pơmĭn. Ƀu hmâo. Kiăng tơ kơ arăng đuč, đaŏ kơ kai, khă dah ñu lĕ mục sư tơ mơ̆n. Mục sư anai kiăng tơ kơ arăng. Arăng ruah bruă ih kơ ñu lĕ, yua ñu pô đaŏ sui đuč. Samơ̆ tơlơi đaŏ Ơi Adai lĕ, đaŏ tơ kơ arăng đuč, ƀu thâo krăn Ơi Adai hmâo sĭt hă, hmâo ƀlŏr. Tơdah ih sa čô mơnuih thâo krăn đaŏ kơ Ơi Adai. Ih hmâo huĭ, ih khai tơlơi tơpă. Ih kăn huĭ lĕ kơ tơlơi djai, ih kăn huĭ lĕ mơ̆ kơ tơlơi tơnap, pă nao pơdŏ ih jao Ơi Adai. Tơlơi nao pơnap. Lu sa. Yua anŭn lu mơ̆ ayŏng adơi ta hmâo ruă ruê. Yua ñu lĕ hiư̆m pă. Ih ƀuh mơ̆ kâo đaŏ ñu lĕ. Ƀu hmâo tơlơi truh kâo, ƀu hmâo tơlơi ruă truh ôh, hmâo tơlơi rŭng răng ôh ñu lĕ đuč. Tơlơi anŭn met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi đaŏ ƀơi hmâo tơlơi rŭng răng. Tơlơi đaŏ hlơi ƀơi hmâo tơlơi lông lăng. Tơlơi đaŏ ƀơi hmâo arăng pơrơmut, tơlơi đaŏ anŭn jing hmâo Ơi Adai ñu khăp kơ ta pô. Ñu kiăng ta thâo mơkra, kiăng thâo jĕ kiăng pơ ñu. Tơdah ta hmâo tơlơi đaŏ mơ̆n. Arăng ƀu hil, kơnuk kơna ƀu mưč kơ pô. Laih hmâo găp kơnuk kơna ƀơi lŏn ala, hiư̆m pă, tơlơi đaŏ anŭn, tơlơi đaŏ jing kơnuk kơna. Ƀu hmâo phara lĕ kâo kiăng lĕ kơ ană ƀôn sang plơi pla kơ ta ră anai, anih dăp ngơ tơdih, hơnai. Đa ngă khua, đa ngă khua pơtô, đa ngă prŏng anai. Lĕ khua pơtô ñu mơ̆n, thôn trưởng ñu mơ̆n, thôn trưởng ñu mơ̆n, du kích ñu mơ̆n, công an ñu mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă lĕ, tơlơi đaŏ anai lĕ. Đaŏ kơ Ơi Adai hă, đaŏ lŏn ala. Ih giăm hăng lŏn ala, ih khŏm nao jĕ giăm bruă lŏn ala yơh. Ih ƀu thâo krăn Ơi Adai yơh. Yua anŭn yơh, tơlơi hơdip lŏn ala anai, anŭn kâo hmâo lĕ lu wơ̆t, lu wơ̆t. Ană ƀôn sang ta. Tơlơi hơdip ta anăm dlăng kơ tơkai, tian ta pô, ta dlăng kơ pơanăp. Ngơ̆t ta dlăng pơanăp, dlăng pơanăp ta ƀuh lu. Yuan pia trời đất bao la, lŏn ala prŏng hung hăng mơ̆n. Dah ta dlăng. Dah ta dlăng mă tian ta, dlăng tơkai ta, tơlơi anŭn yơh, ta pơrai kơ mŭk ană ta, ta pơrai kơ nong djuai ta, ta pơrai kơ ană biă ta, ta hmâo tơlơi tui sam ta lĕ. Laih dah mơnuih ring gah arăng kăn thâo djru ta mơ̆ ayŏng adơi. Anŭn tui kâo phrâo lăng, hla pŏk ñu yua ƀă anŭn ñu tơtư̆ anŭn. Ñu hmâo mưč mač kơ ayŏng adơi ta kơ lĕ mơ̆ng Thái anai lĕ. Lĕ čih tŭm anăn met wa ayŏng adơi ta mơ̆ng Thái anai mơ̆n. Ñu lĕ ñu mục sư ñu. Rai pơ Thái anai rơkâo lĕ prăk kơ Mi pơ anai pơ adih yơh. Ngă đa tổ chức anai tổ chức adih kiăng djru adih yơh. Samơ̆ hiư̆m pă, tơ kơ lĕ hiư̆m pă. Thông tin ñu pơdah abih tŭm anăn met wa ayŏng adơi ta pơdah kơ kơnuk kơna Yuan adih yơh. Ƀing ngă tơ anai lah, ƀu hmâo chính thức ôh, jing ƀlŏr yơh, ƀu hmâo ƀlŏr ôh ƀu yơh. Tơlơi anŭn yơh mơ̆, tơlơi kơ ñu pô, tơlơi anŭn wơ̆t kơ ñu pô, wơ̆t hăng Yuan ñu sa yơh. Ñu rai pơ anai ñu ngă mục sư, anŭn mục sư kơ Yuan, ƀu djơ̆ mục sư kơ ană mơ̆ng tơña Đêga ôh. Kăn mục sư pô mơtlaih kơ ană ƀôn plơi pla lơi. Yua anŭn. Đa lĕ ƀuh kâo tha lĕ, lĕ kâo huĭ kơ djai. Pơdah ta glĕ ƀôn sang ta dih, ta ƀu dưi djai. Tơdah ta glĕ djai, ta lĕ mưč mač, ayŏng adơi plơi pla đuč tơ hơnai yơh. Sa hăng tơlơi hiam. Anai tơlơi hơdip ta ană mơnuih met wa ayŏng adơi čar kơmar. Ta ƀuh ană mơnuih tơdeh lăng. Kơ abih bang mă. Tơlơi đaŏ kăn thâo, tơlơi đaŏ, bruă đĭ čar kăn thâo đĭ čar lơi. Đa lĕ kâo đaŏ đĭ kâo ƀu dŏ kiăng thâo bruă đĭ čar. Tơlơi anŭn jing ƀlŏr kơ ñu pô. Ñu ƀu thâo lŏn ala, ñu kăn thâo krăn tơlơi đaŏ lơi. Tơdah ñu thâo tơlơi đaŏ, khŏm ñu thâo krăn lŏn ala. Ih thâo, Ơi Adai jing abih bang bruă. Rơngit jing akŏ Ơi Adai, lŏn jing tơkai Ơi Adai. Pơ ih lĕ ƀu thâo, tơkai ih thâo mă akŏ đôč, anŭn ƀu hmâo pha ra, ih jing ƀlŏr ih pô. Yua anŭn ayŏng adơi ah, anŭn tơlơi kâo pơtă anai lĕ ruă ruê, hăng rơngot hning. Arăng tơ mă bruă hơnai lĕ, arăng tui duah tui sem lăng, arăng lăng. Arăng dưm ƀing pơpăt klĕ, ƀing ñu ayăt kơ ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla ta pô anŭn ƀing ñu lĕ, jing ƀu djơ̆ đah ih tui. Ñu lĕ jing rŏh hăng kơ ană ƀôn sang kơ ñu pô. Yua anŭn arăng tơ mă bruă ñu pơtai hrơi. Arăng kơ sem nua pơklă thâo pơñen, kơ abih bang tơpă ngă. Anai hlâo abih mông lĕ, ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing, mơ̆ng mơnit mông kơmơi đung đĭ, hăng tơlơi ruă ruê, krăp mơnit mông krăp ñu lĕ. Kơmơi pơdah đĭ hăng tơlơi pơhing anai, tui kơ phrâo lăng hla pŏk anai lĕ, jing kah ƀă an ninh trật tự. Ñu mă mưč mơ̆ kơ ayŏng adơi ƀôn sang. Wơ̆t ta dŏ čăt ngao tơlơi mơ̆n. Bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi.